Lingua Latina per se illustrata. Colloquia personarum. Colloquium sextum decimum pars altera. Personae: Toripa, Lepidus, Lydia, Medus. Lydia: Quid agis, Toripa? Cur amicum tuum abire iubes? ac rosas per fenestram iaquis. Toripa: Is amicus meus iam non est. Medus: cor me fratrem tuum appellas? Toripa. Quia lepidus fratrem meum veretur? Lidia. Sed tibi nullus es frater, Toripa. Toripa. Nec lepido soror est, ile dicit sibi sororem esse, ergo ego mihi fratrem esse dico. Lidia. Cur lepidus dicit sororem sibi esse? Toripa. Quia non me, sed aliam feminam amat. Eam feminam sororem suam esse dicit, id quod verum non est. Hoc dicens, Doripa lacrimas tenere non potest. Lydia amicam lacrimantem complectitur, atque consolari conatur. Lydia, desine lacrimare, Doripa mea. Gaude, quod ile vir improbus te non amat. Doripa, omnes viri sunt improbi. Lydia, non omnes, Doripa. Aspice medum, is est vir probus, atque verus amicus, qui amicam suam non relinquit. Doripa medum aspicit, tum ad Lidiam severtens, et tu, inquit, es femina proba, atque vera amica, quae non relinquis amicam tuam, sed quid hodie mane ad me venis? Lidia, venio, quia mihi necessae est Roma proficisci cum amico meo in porto ostiensi bona navis non operitur ad quo ventus secundus est doripa ergo tu quoque me relinquis iam neque amicum neque amicam romae habeo lidia multae aliae amicae sunt tibi doripa ego omnes amicas meas romanas relinquo Doripa, sed cur necese est te Roma proficisci, atque amicas tuas relinquere, id te interrogo. Lydia, quia amicus meus me Roma relinquere non vult, nec esse est enim medum Roma fugere, quia dominus eius hic eum reperire potest, in Italia quieti vivere non possumus, quod medus dominum suum severum metuit. Medus, ego nullum dominum metuo, nec Roma fugio. Lydia, sed nec esse est nos Roma proficisci medus verum dicis ne cesse est nos simul in patriam nostrum redire Doripa, quae est patria vestra lydia est graecia medus in graeciam patriam suam redire vult ita quae ne cesse est me simul in graecia mire quae mea quoque patria est nec enim sine amico meo vivere possum medus age veni me cum lydia tempus est abire Lydia amicae suae osculum fert, et doleo, inquit, quod mihi in necese est te relinquere mea Doripa, bene vive, valeque. Medus, vale Doripa, Doripa, et vos, valete, bene navigate. Exit Medus, Lydia sequente. Thank <laughs>